Jangan lupa untuk subscribe Valdi Lau ya, guys. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe, dan jangan lupa klik tanda lonceng. Selamat datang di channel Valdi Lau. Aduh, lupa tadi.